cut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama, di awal langkah yang paling utama, mari sama-sama kita memuja puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan Allah Ta'ala yang telah menjadikan bumi tujuh lapis dan seisinya. Dan selawat bertangkai salam tidak lupa saya kita sanjung sajikan kepada Pangulée Alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan penghormatan ulôn tuan kepada selaku pemimpin Dayah Rauhul Mudi, Abi Ajenib Teungku Muhammad Yusuf M. Nasir, dan kepada seluruh teungku-teungku yang ada di Dayah Rauhul Mudi ini. Mana payah kheun judul? Jadi tapeugah piôh, nyoe uroe nyoe lôn mewakili pidato singkat mewakili santri. Nyoe uroe nyoe lôn mewakili pidato singkat melalui santri. Bukan, mewakili. Mewakili santri. Ha, ka. Ci peugah aju. Putra nyang peureulée neupeugah droeneuh. Ha, nyoe pura-pura tanyoe nyoe nyang bahwa ka le that tapeubuet salah. Hai droe hana salah neuh. Nyoe awak nyoe nyang salah-salah, dui muthom keunoe, muthom keudeh. Lagée peureuti awak Deni ke? Awak Deni teungoh tanyoe jamaah haji main bola. Ha, neubi naseuhat beu, óh lheueh nyan phon neupeugah, "Nyoe salah kamoe, hai gurée, meunoe, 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 meunoe," neuatô lé mandum putra nyang teuingat droeneuh. Óh lheueh nyan peugah saran keu ngon, "Nyoe ukeue tanyoe lheueh uroe raya nyoe bék bata-bata teulé. Bék teungoh gob meuratéb teungoh tapeugah haba. Desya teuh nyan. Desya ngon Allah, desya ngon Nabi, desya ngon dayah. Talawan gurée macam-macam tu. Nyoe ukeue-ukeue bék lé. Nyoe uroe nyoe tanyoe talakée meu'ah bak gurée, kan ka gurée peumeu'ah, ha, meunan teuh. Enteuk geutôi lé gurée, ka geukheun. Ci beugagah lé bék meunan. Ah, lagée pura-pura. Ci droeneuh peugah lagée cara droeneuh, bék neuseutôt cara lôn. Lagée jeuet droeneuh kiban. Lagée jeuet droeneuh. Ya, mik. Jadi lôn selaku santri ingin, apa sih, mengakui. Mengakui. Mengakui kepada ngon lôn. Ngon lôn teuh lheueh uroe raya nyoe bék batat lé. Óh wirid bék tapeugah ba, desya teuh ngon Allah, desya teuh ngon Rasulullah, desya teuh ngon dayah. Nyoe jadi neuharab óh lheueh uroe raya nyoe beuna taseumaté dan geutanyoe banmandum teuh na salah. Na teulat taék jamaah. Teulat, baca Yasin teulat taék. Pulang. Hana tapakai serban. Hana tapakai serban. Nyang hana bagi hana peue. Nyang hana geubagi, hai kalau hana bagi. Ha, teulat taék beuet. Teulat taék beuet. Teulat tamulang. Teulat tamulang, hana taék mulang. Han, lheueh nyan pulang. Lheueh nyan, masbuk teuh seumayang jamaah. Masbuk. Masbuk, teulat. Masbuk dah seumayang jamaah. Maka nyan mandum kamoe ka salah, hai gurée meutuwah. Bék neupeudesya kamoe. Bék peudesya kamoe. Bék neupeudurhaka kamoe. Bék neumurka kamoe. Jadi, harab neupeumeu'ah desya kamoe. Na gurée peumeu'ah, Raden? Na gurée peumeu'ah. Geujaweueb ka meuteue. Ka kamoe peumeu'ah. Nyang na geukheun hana. Oh, talakée lom sampai geubi. Meuteue até takheun ka, ka gurée peumeu'ah. Hana geuseuôt. Talakée lom sampai geupeumeu'ah. Oh, meuhana hanjeuet teuntèe lé. Oh, oleh nyan ci naseuhat awak nyoe beu, gurée meuteue aneuk murid na. Nyoe jadi santri-santri tanyoe, tanyoe ureueng ka jadeh dawa. Hana deh peuseuk uroe raya. Hana jadi peuseuk uroe raya, ka jadi tawoe. Jadi di uroe raya nyoe, geutanyoe tabalek lom bu bèk teulat. Bu awai tabalek. Dan lheueh nyan leubeh gèt cit bèk tawoe ri. Meunyoe tawoe, tawoe siat mantong. Pokok jih bu woe. Hai, hana woe jih. Hana tawoe jadi droeneuh woe. Nyoe geutanyoe lé gurèe droeneuh keu Keumala kiban man na neuwoe lé neupeugah pengumuman bri. Neuwoe neuba. Oh. Ha, naseuhat kawan nyoe leubeh teupeu. Nyoe trok gampông tanyoe kiban. Ha, nyoe ka lheueh tabeuet inoe dayah. Ka lheueh geupeurunoe tanyoe lé gurèe. Nyoe tanyoe siat treuk tawoe u gampông. Peue teuma nyang payah tapeubuet trok gampông. Idroen trok gampông ho-ho neujak. Ha. Hana jak soe. Hai tajak bak kubu ayah teuh. Tajak bak kubu nèk teuh. Jak kubu nèk. Tameu'ah desya ngon mak teuh beugöt. Ah, desya mak. Tajaga sopan santun. Tajaga sopan santun, bèk. Ngon ureueng tuha tameu'ah tacôm jaroe. Ha, tapakat ngon jak u dayah keunoe Rohul Mudi ngat ramè teuh. Nyoe teuh neujak keunoe teuh na neumè ngon. Hai tem. Hai tem. Neupakat lah. Awak. Nyan aneuk yatim je. Jeuet. Awak beuh seuiek. Awak beuh seuiek. Ha, ci bi naseuhat nyoe singoh beungoh nyoe awak nyoe jak woe ci peusan keu ngon-ngon. Peue teuma nyang payah neupeugah. Jadi peusan lôn nibak nyoe harab 'oh neuwoe di gampông beugöt-göt lagèe dayah. Bèk dayah tok göt, di gampông beugöt. 'Oh tawoe uroe raya nyoe, ban tawoe tacôm tapak gaki mak teuh, tameu'ah desya mak, 'oh uroe raya jih tajak bak kubu ayah, tajak bak kubu mak teuh. Oh, soe nyang hana lé mak, tajak bak kubu mak, hana lé ayah, tajak bak kubu ayah. Lôn hana lé ayah, kujak bak kubu ayah. Jadi, ureueng droeneuh meunyoe na meuninggai mak, neujak bak kubu mak, ataupun nyang meuninggai ayah, neujak bak kubu ayah. An, jadi harab 'oh neuwoe nyoe, gata-gata bu lagèe dayah bèk, 'oh i gampông bèk teumeunak. Jadi, hana trép lé lôn peugah haba. Nyoe akan geupeugah pengumuman inoe. Jadi, lôn lakèe meu'ah. Lé Teungku Buloh. Lé Teungku Buloh sidroe teuk. Assalamualaikum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka Buloh. Rahmat. Ka geupeugah haba Teungku Buloh, ho. Mewakili santri ka Buloh. Ci peugah beutôi beuna naseuhat keu awak nyoe. Dan lheueh ka naseuhat awak nyoe, droe keu beuseuhat hi. Ya. Itu lheueh ka naseuhat droe, ka taseuhat ka. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarana bisyukri walidaini ihsani ilaihima wa hassana alal ibtighami. Buat langkah, wahai saudara-saudara lôn, yang pertama, marilah sama-sama kita memuja dan memuja Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah yang ka lheueh geuciptakan tujoh peutala langit dan tujoh peutala bumi dan isi-isi antara keduanya. Yang Allah Taala jok adalah sehat badan, waras pikiran, sehingga kita dapat tateumé duek bak perpisahan uroe-uroe nyoe. Takzim penghormatan saya kepada pimpinan dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah, Abiya Jeunieb Muhammad Yusuf bin Nasir. Nyang pertama ulôn peugah bak pimpinan dayah Rohul Mudi Al-Aziziyah. Selawat bernadakan salam kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ka simanoe keuh nyang lôn peugah meumukadimah nyoe, sekarang lôn neutamong nak bi nasihat. Nasihat kepada santri. Kepada santri ataupun wali santri. Wali santri, santri yang telah berhadir pada hari yang berbahagia ini. Nyoe phon lôn uneuk peugah nyoe nyang na salah-salah tanyoe dalam dayah nyoe, nyang na tacue silop gob, nyang na tapuplueng-puplueng silop gob, nyang na teulat taék jamaah, nyang na teulat taék beuet, nyang na teulat taék mulang, nyang na masbuk, nyoe akan bèk lé gian. Kita ubah sigoe lé haji nyoe. Nyoe pertama ulôn peugah kepada gurèe-gurèe nyang na salah lôn, nyang na lôn cue silop gob, nyang na lôn sôk siat. Nyang na lôn masbuk beungèh, kadang teupèh até droeneuh, neupeumeu'ah. Nyang na sakét-sakét até droeneuh, kadang lôn beungèh lôn keu droeneuh, neupeumeu'ah. Walaupun lôn kon gurèe inoe. Wahai gurèe-gurèe, neupeumeu'ah nyan kamoe. Bèk durhaka kamoe inoe dalam dayah nyoe. Bèk teumurka kamoe. Mangat geubri beureukat di Allah Subhanahu wa Taala. Beu ileumèe kamoe beubeureukat geubri lé Allah. Maka bèk hék tamita hana beureukat-beureukat gara-gara tanyoe teumurka deungon gurèe. Nyoe lôn peugah watèe tawoe u gampông nyoe bèk lé cucue bom aplam gob nyang na-na cucue. Nyang tawoe u gampông nyoe tacôm tapak aki mak teuh, tacôm jaroe mak teuh, segala-segala ureueng syik nyang na ikeue teuh tacôm semua. Nyoe watèe tawoe u gampông, tajak bak kubu ayah nyang na ayah, tajak nyang hana mak, tajak bak kubu mak, nyang hana ayah, tajak bak kubu ayah, nyang na mak mandua, maka kiban cara tapeugah nyoe. Bak uroe raya. Nyoe lôn peugah biôh teuk. Ane mukadimah. Oh, nyang na teulat taibeuet, nyang na tacue-cue geunsè gob, nyang na tacue-cue geuboh gob, maka nyan harus nyan neupeubah, bèk lé atra sot. Maka nyoe tapeugah watèe taém ulang, bèk gadoh tapeugah mayang dalam beuet, maka gurèe keuh tanyoe hana adab, nyan tanyoe payah talakèe meu'ah bak gurèe. Maka meuhana talakèe meu'ah, tanyoe sakét até gurèe, hék dan mita ileumèe hana beubeureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lôn keuneuk peugah nyoe maka bak droeneuh gurèe-gurèe nyang na teupèh até droeneuh buet lôn, nyang na lôn teulat lôn ék jamaah, nyang na lôn masbuk, putra nyang neupeumeu'ah gurèe mandum-mandum. Wahai guru santriwati, santri-santri inoe ngon lôn inoe nyang na teupèh até bak droeneuh, nyang na teupèh ngon lôn, kadang lôn péh droeneuh bacut, kadang ka teupèh até neupeumeu'ah lôn. Abak lôn karab lôn woe keudéh u gampông. Nyang droeneuh posisi gurèe neupeumeu'ah. Lôn. Hai, lôn pun. Ilôn nyang na lôn teulat ék jamaah, meuseu beungèh droeneuh gurèe mandum-mandum neupeumeu'ah. Bèk lôn teumurka. Nyoe ulôn peugah bacut nyang awak-awak mayang di likot nyan bèk lé nyan deh. Nyang na igoe kai ék Yasin, kai Daimal, tanyoe mantong tameu'en bola nyan bèk cit. Taubah nyoe lé haji nyoe cit taeu bèk na lé nyang batat-batat. Nyang tawoe nyoe lagèe lôn peugah nyoe, beuna tajak bak kubu ayah teuh, beuna tajak bak kubu mak teuh, nyang yatim piatu, nyang yatim tok tajak bak kubu ayah teuh, nyang piatu tok tajak bak kubu mak teuh. Nyoe nyang hana yatim, nyang hana piatu, leubeh göt bèk tawoe inoe. Man lôn yatim, lôn jak kubu ayah nyoe lôn woe. Lôn yatim. Droen kumala yatim? Yatim. Yatim. Wak kamoe na lé ayah, na lé mak. Oh, mak na. Ayah na lé. Nyang phôn lôn peugah bunoe, gurèe neupeumeu'ah. Neupeumeu'ah gurèe wak lôn nyang na desya ngon droeneuh. Nyang keudua ulôn peugah, nyang ka lheueh-ka lheueh tacue silop gob, nyang ka lheueh tapeuplueng geunsè gob, nyang ka lheueh tateulat jak, teulat taék jamaah nyan bèk lé singoh. Hai lôn na cit lôn ék teulat lôn jamaah, tapi lôn beu lôn ubah. Kaseb inoe keuh pu bèk panyang-panyang that, singkat mantong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. إن الله وملائكته يصلون.